Saib no, qhov no yog peb tus txiv ntxawm, tej zaum yeej yog lawm na, rau qhov nws pawv nag hmo thaum 5 moos tsaus ntuj. Peb nrhiav kawg nkaus ib hnub no tsis pom li lawm. Tab sis pom tam sim no pom tshwm nyob rau hauv dej hauv lub pas ntses nyob nram qab tsev no na. Lub tsev nyob pem toj no pom tshwm lub ruv me me txiav pem no na. Ces tam sim no pom dlub dlub no, pom tshwm hauv dlej hauv lub pas ntses no. Tej zaum yog nag hmo nws mus ncig ua si, puab pum nag hmo mus ncig ua si ntsa qab pas ntses no, tab sis mas ntshe nws maub lug nws plam ko taw nws poob tsoom no, lub pas no tob tsawv hab ces ntshe nws poob tsoom no ces tam sim no tag sim neej lawm tsis pum, tsis paub cas li na. Xyov yuav li cas li los cov kwv tij, cas peb Hmoob phem luaj, xyoo no yog peb xyoo tsis pum qab yuav li cas li na. Peb cov neeg uas tuaj saib tuaj coob mus no na. Es, tsav lub tsheb thaim tuaj, peb xav li muab mus. Pom koj sab tawv ces koj nqis mus mas. Kuv sab muag zog hab kuv tsis keej luam dlej na. Nqa hlua tos nram na, tos hlua tuaj. Nqa hlua tuaj na. Nqa hlua muab khi peb rub lug xwb. Rau qhov nqa hauv lub hauv ces lub pas no tsis yog ntiav ntiav lauj, tob lauj. Tob heev li. Ces mus ua dej, ua luam dej mus es muab khi. Es tub, koj tig rov qab mus, coj koj tsheb rov qab mus nqa txoj hlua tuaj peb khi peb rub los. Cia ua luam dej los hnyav hnyav yus lawm. Kuv mus dej los kuv tsis keej ho siab muag hab ces lub pas no nws tob na. Koj tso ko taw tsis laib lawm. Ntxawm tub, ob lub hauv caug.